Ашшӗсене те хавхалантарма тӗллев лартнӑ патшалӑх. Раҫҫейӗн Ӗҫ министерстви ҫемьесене упраса хӑварма пулӑшасшӑн. 2016 ҫулта ҫӗршывра ҫӗнӗ уяв пуҫарасшӑн Ашшӗсен кунне. Хальлӗхе ӑна хӑш кун ирттермеллине палӑртман-ха. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче ирттерес кӑмӑллисем те пур. Мӗншӗн тесен ҫав кун Аргентинӑра, Аслӑ Британире, Канадӑра, Индире, Китайра уява паллӑ тӑваҫҫӗ. Е чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче. Ун чухне нумай ачаллӑ амӑшӗсене чыслаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗнче те ирттерес пулсан вӑл шӑпах пӗтӗм тӗнчери нумай ачаллӑ ашшӗсен кунӗпе пӗр килет. Нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшне сӗнекенсем те пур. Хӑвӑр шухӑша ведомство ирттерекен сасӑлава хутшӑнса пӗлтерме пултаратӑр.